berikan aku seruling dan izinkan aku bernyanyi. Melalui jiwa biarkan musik mengalir, karena suara ratapan seruling akan mengungkapkan rahasia kehidupan, membawa perdamaian dan menghapus perselisihan.
Oh, gimana deh? Satu lagi ya. Tukang dulu dari DPP, Loli Berdua Pariwarko. Enak. Oh, anak ng buhay berakhir do kesedihan. Asa halong mas na limulot, halong mga malipot-ipot, mago mas silang ngolot, nan gurma tayo pati. Ba't pertaganin? Ada pertaganin nyo? Ada, sasarang mo yun. Baik, pertaganin mo. Ini sanggar, binakin huru-huruan. Ano pera lagi? Si Don na kanina ko lord. Presiden niya lang po. Order presiden ni Jakarta Selatan. Alam mo, presiden. Terima kasih.